Ani video katalo joton lamso ko angkang asuk din kolongma norobe kok sajia balok ang tin taisa social media norobe kok salamba ma pheka tini kok borok de pal jetongo tongthok sal kok borok pal jetongo gai jagai jagai ma haike pal jetongo bosor burum burum no ma haike kok borok sal pal jetongo phil acholis bisi kok borok de pal jetongo gai takalai bisi ba ma haike tongthok sathoke palai layo gai phaidi gai chung video clip ro ki hesan elgan phaidi Kulumkha jotono puilano kokborok salni hamjakmaya faro dini chini tiprasarok ni bagai belai ke nangkukmani sal chini mani kokborok nupalaile mani sal ke thakayo jotono dini ni salo chini mani kokborok salno palaile ke na hinine ke ani phajingti jotono haino hai hamjakma tai khapor maya faro hambai kulumkha